Nyan neukalon syara. Blang Rubek, Lhoksukon, Aceh Utara. Katanya kehabisan gas. Hana gas lé peugah di Aceh Utara. Neukalon watée keujadian uroe nyoe. Kon tok-tok ipeungeut geutanyoe rakyat Aceh. Hah? Tok ipeungeut rakyat Aceh. Ipeugah hana lé gas. Watée ka meuledak lagée nyoe. Kon gas iteubiet, apui. Nyan ban geutanyoe. Cit sabe keuneuk peungeut geutanyoe. Nyan neukalon. Tanggai 22 buleuen Mei thon 2026 bak uroe Jumat, keujadian meuledak gas Lhoksukon, Aceh Utara, di Rubek. Nyan neukalon. Jadi uroe nyoe kiban taneuk peugah geutanyoe si emang keuneuk peungeut sabe. Cit sabe keuneuk peungeut oleh pemerintah. Ya, ban. Jadi, watée tapike iéleumé akai geutanyoe nyoe lagée nyoe ka sabe peungeut geutanyoe dirampok asie alam teuh lé awaknyan. Na cit teungku-teungku nyang meungaku droe teungku hanjeuet lawan pemerintah. Hareuem. Ya, beutôi, paleng peugah. Pemerintah nyang sah maksud droeneuh hanjeuet lawan. Ya kan? Teuma meunyoe lagée nyoe teujadi di Aceh, mantong sah. Ka zalem lah. Tieb-tieb teunama pemerintah ka zalem terhadap rakyat. Kon lé lagée peraturan ka ijak buet, nyan wajéb talawan. Hamba. Na nyang peugah uroe nyoe hareuem talawan pemerintah. Pemerintah nyang kiban? Pemerintah nyang kiban hareuem talawan? Pemerintah nyang taat kepada Allah. Yaitu nyang patuhi peraturan. Nyang taat kepada rakyat. Nyan hareuem talawan. Dikarenakan gét geupimpin bansa teuh. Nya meunan. Jadi, uroe nyoe meunyoe lagée nyoe teujadi, ka dipeungeut deuh. Kok jai asie alam di Aceh, kon tapeugah. Nyoe kon tacoh-coh ureuëng droe kon. Takalon tabaca ngon pikeran, takalon ngon dua mata uroe nyoe kiban teujadi keuzaliman di Aceh. Aceh nyoe dithée kaya, gah na, minyeuk yub ateueh na geutanyoe. Lam tanoh na minyeuk, di ateueh pih na minyeuk geutanyoe. Troh bak méuh na, teumbaga na, timah na geutanyoe. Tapi rakyat Aceh mantong meuténg paneng udeb. Mantong geuéh ngon bubong tiréh. Hana yum geutanyoe rakyat Aceh. Sabab ka dipeugah lé, teuingat that lôn mantong tanyan watée daura militer. Dikheun lé Megawati, pemerintah nyang peugah peurintah zalem. Dikheun lé Megawati tanyan, "Saya tidak butuh rakyat Aceh. Saya yang butuh, saya tidak butuh rakyat Aceh," kheun dia. "Saya yang butuh bumi Aceh," kheun lé Megawati. Berarti awaknyan hana peureulée rakyat Aceh. Maté bah maté keudeh. Nyang peureulée awaknyan bumoe Aceh. Asie alam meulimpah di nanggroe geutanyoe. Jadi, uroe nyoe na sidroe droe dua droe teungku-teungku nyang peugah, "Hareuem lawan pemerintah. Pemerintah kiban? Pemerintah lagée-lagée mokah, hareuem lawan." Nyoe watée tadeungoe sakét até di lagée nanggroe teuh, ipeugah ipeulaku kiban galak na. Nyang peugah-peugah hareuem lawan pemerintah karena hana geurasa masa konflik nyan. Lalée geukurong droe rumoh. Lalée geukurong droe hana geuteubiet saho. Hana geukalon dikiban disipak lé masyarakat watée nyan. Dibloh-bloh watée nyan. Hana geukalon. Kiban keujadian di Aceh. Sampoe uroe nyoe kiban zalem awaknyan. Hana geukalon, maka geupeugah hareuem. Kira-kira hana geukalon keujadian lagée nyan, that sakét até teuh nyoe memang tanyoe beutôi-beutôi darah bansa Aceh. Sampoe uroe nyoe, ilôn sampoe uroe nyoe meunan deungon ku, meunan sakét até ku. Wapih ilôn watée nyang teubeut ku. Makin lôn kalon lôn baca seujarah Aceh, seumaken seumangat jiwa lôn. Kambong peugah. Pakon lôn kuteupeue teuntang Aceh? Kan hana kubaca teuntang seujarah Aceh. Hana kubaca seujarah gob lôn. Hana galak kubaca pih. Seujarah droe na, keupeue tapeucaya seujarah gob? Seujarah gob dongeng dum man, nyang ka itamong Aceh. Seujarah dongeng dum. Untuk ipanco seujarah geutanyoe Aceh. Geutanyoe memang bansa Aceh, baca seujarah droe, pahami seujarah droe teuh. Ha, bèk tacok ata gob. Ata droe na, peue tacok ata gob? Tabangun jiwa droe Aceh, jiwa dan raga. Kiban geuh. Keupeue ata gob, meunyo kana ata droe. Ya, meunan. Jadi, keu meunan cara. Ha, bèk na lé ureueng deungoe, lawan pemerintah nyang sah hareueng. Pemerintah nyang sah nyang kiban hareueng. Nyang ka zalim, macam jeuet lawan. Wajéb lawan pemerintah nyang ka zalim. Jipoh tanyoe, jajah tanyoe ngon ekonomi, wajéb lawan. Ha, ban. Wali nanggroe tanyoe, asai droe ulama cit. Tanyoe taikot lagèe nyang peugah.